BJP State General Secretary Bipin Debbarma today visited the Sutamura market area under the Chorilam Assembly Constituency to inspect the site where a party meeting was allegedly vandalized by supporters of the Tipra Motha Party on Monday. According to reports, the BJP rally held at the Sutarmura market on Monday was disrupted when a group identified as Tipra Motha supporters allegedly arrived and carried out acts of vandalism. Following his inspection of the incident site today, BJP General Secretary Bipin Debbarma strongly reacted to the incident. He reiterated his recent public stance against the opposition, stating, "This gundagiri of Motha will end in 2026." Tini je oro visit khaimani miya, bishes khai nai, Chorilam Bidhan Sabha ni bisingo kaisa je Sutarmura bazaro, oro je chini bazar sobha, o bazar sobha no kitingwi miya chini onekta kormi rok oro program o se phaiya kol, mane borok se koyekjon se phai, o somoyono hothat sa phainai o jagani kichu Tipra Mothani jara usringkhol bahini hinjaknai borok phai hothat sa oro phainai chini chair table bibhinno chini kormi rokno bunani toknani borok riphirik kha, meeting se suru wngya kho. Just phai drop phai tongo o somoyo. Borok obai khe phaina o jaga o butok satok khainai norok nukha na chair table rok ekdom tos nos khe swbai kwlangkha. Chini kormi rokno bunani toknani borok hamla khaina bagwi phone khai humki ri tongkha. Ulta chini kormi no phone khai swngwi tongo. Obo khlaimani bahai nangkha rok hinwi swngwi tongo. Abo tamoni ingit ba? O ingit wngkha ekta borok kirimani. Karon borok saimano jotono je omai khai khomota dokhol khaina thangkha bui togwi nok khuk swbaiya kunui borokni hamla hot juti khainai khomota dokhol khainani chesta khai tongo. To kajei abo sadharon apamon jonogon 2026 o jobab rwano aboni jobab. To chwng Bharatiya Janata Party chwng borokni bagwi samung khlainani je ekta naharmung uansukmung Modi Manik Saha jini netritwe o chwng agami dino sorkar baino borokni bahai khe kolyan wngnai, mane bahai khe jono kolyanmukhi chwng sram manai, obono chini ekta naharmung. To abai khe hamla hot juti abo kuno bhabe chwng gosini harmaya, aboni bagwi chwng tini kaisa jela ebong mondol rajyoni hoite ang phainai, chwng kaisa oro porjobekhon khaikha, ebong obossoi chwng jara o ghotona songo jorito tongnai, borokni mungwi FIR khainai, chwng oti sottor borokno arrest khainani bagwi chwng abo khlainai, ebong bishesh khai chini kormino je borok rok phone khlai humki dumki rikha, abo kebo rehai magalak, number soho jotono abo thana o notify khainai, chwng FIR khai rijaknai tini bisingwi. To abono chwng Chief Minister no bo concern riwi jate oti sottor arrest wngna bagwi chwng abo kok salai. Tini norok je, norok saka je chopropjakmani Sutamura simiya. Agi bo nukjakha Khumulwng, Mandai, kwbangma jaga chopropjakha, obo hai rok twi norok tam salai. Ekta no abo je borok kirijagwi tongmani karon wngkha BJP borok nukha thangnai 6-7 mas ni je bisingo jebabe kaisa BJP ni flow kai phaikha, jebabe BJP kaisa growth wngwi phaikha, bishesh khe ADC elaka o, abono borok kirijagwi thangkha je BJP je flow cholwi tongo, o flow o borok tei khomota romwi narwk maliya. Mane BJP sorkar phaisina abo borok bo 100% gosoi narwkha, aboni bagwi borok jagai jagai hamla hojjuti khlainai, bahai khe o jaga Tiprasa bai Tiprasa no bulai rimanai, bahai khe Tiprasa bai Tiprasa ni nok soksai rimanai, bahai khe BJP ni party office no hor rimanai, abo kaisa borokni ekta chesta tongo. To abo kajei kunu dino abo borokni gundagiri bai sopol wng glak, ebong Bharatiya Janata Party borabor itni jobab pathor bai rinani ringo, chwng aboni bagwi prostur bo tongo. Chwng naio, chwng alliance jut dormo palon khai thangnai, kintu jut dormoni bisingo jodi abai khe hamla hojjuti khai khai, chwng kunu jaga rahai kebono riglak. Mr. Debbarma's visit and remarks underscore the rising political tension between the two parties in the region following and the alleged disruption of the BJP's event. Report by Salsang from Sutarmura, Chini Khorang.